24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis, felis merdia, un felis djamars, awe 4 di november 2025 y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia aki na Canal 90. Caminda cu manera semper nos tin diferente noticianan pa comparti cu boso. Bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba social medias, bo ta haya nos tur lugar. Canal 432 y laga mi comparti di biaha aki cu bo. Ami ta Janery Dirks y nos titularnan pa awe. Y manera semper, desde ayera, y nos lo sigui den e siman aki, nos lo comparti cu boso um, un seccion caminda cu nos ta bay papia tocante global warming, cambio di clima, y con esaki ta afecta Aruba directamente y kico tur nos por haci pa Kolaborá ku e problematika aki ku ta mundialmente. I awe nos lo tin un sekshon di esei tambe. Manera semper nos tin nos reportera Oriana Wouters hasiendo investigashon aki ku e ekspertonan lokal. Y Muziekschool ta haña un aña di huur gratis pa duna les di musica den bario di Semeleerstraat na Noord. Y encuesta di forsa laboral a cuminsa. Nos ta bay haña tende di CBS kico esaki ta nifica. Y posiblemente minister Arthur Dowers lo tuma e cartera di integridad. Y tambe nos ta bay papia awe cu veterinario Dr. Boy, cu ta bay papia nos di un mascota cu ta drenta bo cas cu bo no kier. Tambe di internacional, Sur Korea lo triplifica inversionnan pa AI, inteligencia artificial. Y tambe e conocido compania di paña Shein a kita popchi pa uso sexual cu ta parce un mucha despues di keho for di Francia. Nos ta bay tin tambe, mas cu claro, nos noticia educativo. Awe nos ta bay papia di con matanan ta beneficioso pa bo salud mental y fisico. Y despues nos lo tin nos noticia positivo. Y laga nos comenzá cu nos prome noticia di awe. Prome Minister Mike Eman ta contento cu e cas di musica den Semeleerstraat na Noord pasobra esaki a bira un realidad. Gobierno di Aruba lo huur e cas for di FCCA y Gobierno ta pone e cas aki disponibel un aña di huur gratis pa muziekschool por cuminsa crea e positivismo den e bario hunto cu e muchanan. Nos ta yegando e dia grandi cu nos ta bay haci e apertura di e scol di musica den bario di Casnan di Pueblo aki na Noord. E Skol di Músika aki ta un kolaborashon sumamente importante entre Gobièrnu di Aruba, Muziekschool i FCCA i awe nos tin e honor grandi di firma un letter of intent, un MOU, kaminda ku gobièrnu ta bai hür e kas for di FCCA i di parti di gobièrnu nos ta bai pone e kas disponibel pa un aña di huur gratis pa muziekschool. Ta hasi apertura di e muziekschool aki na Semelestraat ocho. Hunto ku señora Thiel ku ta den bestuur di muziekschool hunto ku Marushka Rafini di FCCA y den presencia di parlamentario di Noord señor Carlos Bermudez awe nos ta cumpli cu un otro compromiso Importante cu nos ta haci cu nos comunidad. Musica ta entretenimento, pero musica ta tambe un proposicion hopi importante ora cu reflexiona riba letranan, ora cu reflexiona riba tononan, ki emocionnan ta lanta. Ki sentido di inspiracion nan ta habri? Musica ta carga asina hopi oportunidad pa desaroyo di e ser humano cu nos ta importante cu mas cerca di cada bario por tin oportunidad pa desaroya e talentonan. Y ken mas miho como partner pa yuda nos den esaki cu Muziekschool cu pa añanan largo caba ta yuda hóbennan pero hende grandi tambe desaroyá e talentonan aki. Skol di Músika Rufo Wever lo tuma e proyekto den bario di Sameleerstraat over. Músika ta un arte ku por laga e persona sinti diferente i na mes momento ta aportando na kultura i desaroyo di e kultura di pais Aruba. Lo bai tin varios maestro cu lo forma parti di e proyecto aki y asina lo cuminsa acerca e muchanan den e bario. Carlos Bislip ta splica. Nos di Arubaanse Muziekschool, School di Musica Rufo Wever, ta ta sperando e momento akinan cu hopi anticipacion pasobra e ta un un etapa nobo den nos den nos nos producto. ku nos ta drentando mas ainda den den e pueblo, ofresiendo lokual nos ta hasi mihó ku ta duna lès di muzik, aportando na kultura, desaroyando kultura. Nos ta bai pone vários maestronan kinano ku ta bai duna diferente tipo di lès, pero un kos sí no mi mester bisa ku E ta den pipeline pa nos cuminsa un camp, un campamento, unda nos ta bay focus riba e un di esencianan di nos cultura. ku ta ta músika di dande. Dus nos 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 tin un spesialista in house, tin konosimiento di diferente instrumentonan ku ta usa den dande i tambe e konosimiento di muzik. Dus por atraé e hóvennan ku ku lo ta interesá den esaki, enton asina sigui mantené nos no e esensianan di nos kultura bibo. Tabata e docente di música Carlos Bislip. Y den conferencia di prensa di CBS, Directie Arbeid y Centrale Bank, CBS ta informa cu a cuminsa cu encuesta di forza laboral. Esaki ta wordo haci tur aña pa asina tin un miho bista riba e mercado. Um, y LFS 2025 a kuminsá kaba i lo komuniká i hasi yamada na diferente kasnan. Awor Jamie Meyer, relashonista públiko di CBS, ta informá. Nos ta hasié tur aña, anto ya pa dies aña largo, dus di desde binti diesinko, nos tin kolaborashon ku CBS, Directie Arbeid en Onderzoek i Centrale Bank, ku ta hasi e onderzoek. Pa e ku meta prinsipal pa hay un bista aktual i di e merkado laboral. E LFS 2025 a kumsa actually siman pasá. Nos tin ocho enketeurs ku ta bai hasi un enkuesta telefóniko. E ocho enketeursnan ta bai hasi yamada na diferente kasnan. E ocho enketeursnan, nos tin e ocho numbernan, nos lo komuniká ku pueblo, dus ken e numbernan ta ku ta bai wòrdu òf ku ta yamando e personanan. E motibu ku nos hasi esei pasobra hende ta pensa ku dor ku ta informashon privá delikado, nan ke sa ku si e enkuesta di bèrdat ta di CBS, Directie Arbeid ku Onderzoek òf Sentrale Bank. E lo tarda mas o ménos un shete simannan. E ta entre ocho or di mainta ku ocho or di atardi. E ta diferente tipo di pregunta ta wòrdu hasí pa nos haña un bista riba e forsa laboral. Nos a kuminsá ku eigenlijk interview personanan di diesinko aña bai ariba. Yvonne Lee Perez ta di Directie Arbeid ta duna di conoce cu encuestanan ta hopi importante pa por midi e mercado. Den e caso aki tin un encuesta di mercado laboral y investigacion ta datonan cu ta wordo analisa y tin diferente departamentonan ta haci uso di e datonan aki. E investigacion aki ta pa duna un bista con e desaroyonan ta den mercado laboral y esaki sigur ta hopi importante riba decisionnan cu mester wordo tuma. Yvonne Lee Perez di Directie Arbeid ta splica. E e onderzoek no ta eigenlijk e datosnan cu nos a colecta durante di e Labor Force Survey ta ta datosnan cu nos ta analisa y cu tur hende riba mercado ta nota algo cu ta nos so ta usa. Bisando cu tin organisacionnan of directie, departamentonan cu no a participa. Eigenlijk pasobra cu nos no nos ta nos ta esunnan cu ta haci e onderzoek y nos ta esunnan cu ta analisa e onderzoek y e datosnan cu ta wordo poni eigenlijk pa tur hende haci uso di djele. Paso e manera cu a wordo indica caba ta pa duna un bista di con e desaroyonan ta riba mercado laboral. Un di e e indicator hopi principal den tur e Midimento di riba merkado ta pa nos midi e tasa di desempleo. I i bèrdat ku eigentlik esei ta duna un indikashon ku kon grandi nos desempleo ta riba merkado laboral. En bèrdat den praktijk ora nos wak esnan ku ta buskando trabou i si nan ta trahando kaba òf nan no ta trahando, Bèrdat, un di e kamindanan ku nan ta akudí den práktiko ta, por ehemplo, na un DPA, pa pa por wak i nan ta e instansia, e departamento di gobièrnu ku ta belast ku ku bemiddeling pa pa wak pa por yuda e esnan ku ta buskando trabou pa haya un empleo riba merkado laboral. Dus e e datosnan, mi no sa si mi a kontestá e pregunta, e datosnan ta datosnan ku ta wòrdu presentá, ta wòrdu vrij eigenlijk. pa pa tur instansia, tur instansia fuera di gobièrnu, minister di labor i otronan ku ta hasi uso di e datosnan, tur hende ta haya bista pasobra ora ku e resultadonan ta bekend nan ta wòrdu publiká pa tur hende por sa e e e kiko nos a kolektá i kiko ta e resultado. Tabata Yvonne Lee Perez di Directie Arbeid. E investigacion cu ta keda haci ta un investigacion pa departamentonan y gobierno por haña. Por ehempel, um, DPL ta trahando riba un maneho nobo y e tipo di investigacionnan aki ta importante pa nan por haña un guia di kiko ta pasando den e merkado na momentonan aki. Yvonne Lee ta sigui splika. Pa e onderzoek eigenlijk e e informacion cu cu ta acudi na DPL, cu ta mene den praktijk, cu mene cu ta aplica, tambe ta informacion cu nos ta analisa, dus no cu ta informacion cu ta cu ta onbekend pa nos. Dus tambe ta informacion, esey ta den nos nos analise total di mercado laboral. E onderzoek onderzoeknan, manera ku e e metodologianan ku nos ta usa, ku ta eigenlijk ku ta uitgekouwd kon bo mester midi bo tasa di desempleo, bo tasa di empleo riba merkado laboral. Dus esei no ta ku e ken tur ta bai riba e e datosnan ku DPL, hendenan ku ta akudí na DPL pa buska un trabou, Ta informashonnan ku semper nos ta analisá ku nos ta konsiente di dje. Eigenlijk si nan kai paso e grupo ku ta wòrdu nader kon aserká pa por wòrdu geïnterview no ta nos no ta piki nan individual. Eigenlijk nan ta wòrdu hasi randomly. Nos ta eigenlijk pone tur e den e biakinan, no ta kas pa kas, e na riba adres, pero e biaki ta riba telefoonnummers. Dus ta saka un un steekproef eigenlijk di tur e e bestand ku tini na number, anto pasobra ku esei ta pone metodologia den kada e otro. No bo no por bai individual bai kies no, bo ta saka e randomly bo ta saka e bestand. Esei ta e grupo ku ta bai partisipá na e survey. Siguiendo ku mas notisias, den Hilton Hotel a tuma lugá e konferensia di integridat, ku ta un konferensia ku a keda organisá pa DHR. Te ainda e kartera di integridat no a keda repartí pa ningun minister, pero tin indikashon ku e ministerio aki lo wòrdu poni bou di minister di Hustisia. Den mainta aki, no ta Aruba so a participa n'e conferencia pero tambe otro islanan den Caribe. Tin diferente pais presente, mira bo sa Kòrsou, bes i tambe Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, tur ta presente a mainta akinan i tambe tin personanan di Nederlandse Zaken di Hulanda i nos ta duna inisiativa òf apertura na e konferensia aki. Ta hopi importante pa Realisá ku tin diferente reto riba tereno di integridat mira boso sa den no solamente aserka nos pero mundialmente den loke ta trata paisnan demokratiko den gobièrnunan i e echo ku hopi di e gruponan aki ta bini huntu ta duna sosten na otro pa por hiba hasi e trabou ku mester wòrdu hasi. Un parti hopi importante di e trabou ta ku bo mester duna un informashon na komunidat i bo por kompartí na momento di un konferensia asina ki eksperensianan. Bo por kompartí kiko ta e práktikanan ku ta funshoná den diferente sosiedatnan. Nos ta mira ku diferente kaminda na mundu, kaminda ku nos ta kustumá ku nivelnan hopi haltu di di institushonnan ku por mantené integridat haltu, ku nan ta bou e hopi preshon den momento aki mundialmente. Nos ta mira tambe ku e reglanan ku ta wòrdu stipulá di integridat ta varia tambe tin kaminda pa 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 dependé e gruponan i mi ta kere ku Un di e kosnan hopi importante ku anos a realisá i ku mi eksperensia di ultimo diesinku añanan den politika, den zowel gobièrnu komo den parlamento ta ku hopi hende ta i sigur politikonan tin bes ke adaptá e reglanan di integridat segun ku ta kumbiní nan. I mi ta kere ku ta importante pa nos determiná kua ta e reglanan ku nos mester tene na mesa dje i kiko ta e konsekuensia di no tene bo mes e reglanan. Ke ta konta pa e kosnan di mas básiko den un sistema di gobièrnu te na e kosnan di mas bisa grandi den e sistema di gobièrnu. Ku por kuminsá na ku reglanan chikitu di por ehèmpel trabou, pero e por yega te na kosnan hopi mas grandi ku bo por konsiderá komo ègt korupshon i minamentu di asta e sistema demokrátiko. Tabata ministro di Hustisia Arthur Dowers. despues ku gobièrnu a anunsiá ku lo bai duna 250 florin na tur penshonado, aparentemente tin penshonadonan ku no a haña e 250 florin. Sin embargo, direktor di SVB Edwin Jacobs ta bisa ku tur persona riba 65 aña a risibí e 250 florin i si no ta e kaso, ta importante pa yama SVB i puntra. E ta splika. Riba 65 aña ku ta haya un AOV, a haya nan 250. Si bo no a haye, ami lo bisa bo, lo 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 recomenda bo ya ku ta di mei, no? No no laga mei, juni, julio, awor ki bo mester a tuma contacto ku SVB Departamento di Pensioen kaba di kon mi no ta haye. Einan lo por splika bo di komo ta haye. Si bo a kobra Si bo no tin ningun debe ku SVB, bo no tin ningun problema. Pero si bo tin debe ku SVB, yama nan, puntra nan dikon e ta asina i pa ki tempu e keda. Pero tin hende, tin penshonado ku ora nan haya penshon nan ta ta kasá. I hopi bia ta kasá ku hende mas yòn ku nan, anto ora nan a haya e penshon pa kasá e 2000 i piko florin. Mientras tanto nan ta divorsiá na kaminda, anto no ta informá SVB, anto ora nos ta hasi tur aña nos ta hasi nos Controlnan cu censo, nos bin haya sa cu bo ta divorcia. Y loke bo cobra di mas bo tin cu pague bek. Anto, si bo ta den e caso ey, por bien ta ora cu bo no a mira fur bo repara si tus laca ainda bo nifica si, bo ta keda bo ta keda cla mas tempran cu bo debe na SVB. Pero tur otro hende ariba 65 aña tin derecho ariba e reparacion di tus laca y ta haya esaki. Banda di tur kos, direktor Edwin Jacobs ta duna di konosé ku e por a tuma nota ku den komunidat ta biba un mal komprendimentu pa ku e penshun. Si un persona no tin e edat di 65 aña, e no ta un penshonado i no lo risibí e plaka di SVB. Direktor ta sigui splika. Tin un mal komprendimentu si den komunidat pa ku penshun. Mi ta haya pregunta ki hopi biaha serka parehanan di kual un ta 65 ante e otro ta por ehempel 55. Anto nan ta bisa mi, si pero un so a haya reparatie toeslag i e otro no. Pero mi ta puntra mi mi ta puntra sèlf bai, esun di 55 ta penshonado? Kiko ta e úniko rekisito pa bo ta penshonado na Aruba? 65 aña. Bo no tin 65 aña bo no ta penshonado. Hopi biaha tambe mi ta haya nan ta bin ku e pregunta. Esun di 55 ta bin puntra si e por haya su parti di penshon. Pa bo haya un parti di penshon mester penshonado. Ki edat bo tin? 55. Bo ta penshonado? No. Bo tin bo tin derecho na penshon. Ku bo kasá ta hay'é pasobra e ta kasá, su suerte. Pero ta di dje. E penshon ei ta di dje. E ke kompartié ku bo? Ya. Pero ku bo tin legalmente un derecho ku SVB por split duna bo? No. Dia ku boso tur dos yega 65 sin no split. Ora kada un tin derecho riba nan parti. Pero tanten ku bo no yega 65 ruman bo no ta penshonado e lokual bo kasa ta haya 2000 i piko ei ta di dje. Ami lo bisa regle regle na kas pasobra te nan bo tin ku regle. Bo bin SVB nos no por regle pa bo. Tabata director di SVB Edwin Jacobs. Siguiendo cu mas noticia, nos quiere compartir cu boso awe. Um, un otro noticia esta cu veterinario Dr. Boy tabay papia riba un mascota hopi special, hopi di boso nan tin esta bo pushi. I awe e ta bai amplia riba un otro maskota ku bo pupushi por trese na bo kas sin ku bo sa, esta e purga. I nos ta mirando mas i mas ku mas famia na Aruba tin pushi. Antes, bo por bisa ta nobenta, 95% di e maskotanan na Aruba tabata Kachó. I awor aki nos ta mirando un shift ku ta eigenlijk mundialmente ta un un algu ku nos ta mirando. Mi ta kere dor ku pushi ta tòg un maskota hopi fásil pa bo tin i awendia den e bida drùk ku tur hende tin nan ta realisá ku kisas e kachó ta tuma mas tempu anto e pushi a haña manera un introdukshon den nos bida di famia. Dor di esei nos ke dediká un tiki mas atenshon na e maskota aki, ku ta un maskota hopi speshal. Mi ta kere tur hende, tur cat lovers, tur hende ku tin pushi na kas sa ku pushinan ta hopi diferente ku kachó. Tin pushi ku tambe ta gusta karamelo, mele mele, nan ta bin serka bo, pero tin pushi tambe ku nan ta bisa nan ta un tiki asosial. Nan ta gusta ta riba nan mes, ora nan kier nan ta bin un ratu banda di bo, despues nan ta hala bèk, nan ta bestianan hopi mas. Riba nan mes. Pero esei ta ok. Tur maskota. mascota tin nan mesun personalidad, nan mesun karakter y e ta importante pa nos respeta esaki, pero nan ta bestianan hopi hopi sabí, nan ta hopi inteligente y esey ora bo tin nan den bo cas bo lo wak y bo lo sa y bo ta enjoy esaki tambe. Pero p'esey ta importante pa nos tuma bon care di nan, pasobra como un doño responsabel abo mester make sure pa bo mascota ta mas saludabel cu ta posibel. Y p'esey m'a trece awe Frankie. Frankie ta un mascota cu nos a haña regala di un distribuidor. Frankie ta eigenlijk a wordo traha pa siña nos clientenan over di algo cu hopi hende kisas no sa. E ta Frankie the Flea, dus e ta un flooi, un purga. Anto bo ta wak na a traha un peluche di djele. Pasobra algo cu hopi hende no sa ta cu pushi ora nan tin purga, y pushi hopi bia tin purga, nos por hasta bisa cu bo por bisa 90% di e pushinan tin problema di purga, pero no ta semper nan ta manifesta esaki. Hopi bia si bo tin cacho na cas, nan ta esun cu tin e grabatamento, nan ta esun cu ta haña alergia contra di e purganan, y e pushinan hopi biaha nan no tin eigenlijk echt molester di e purga. Pero e purga ta kousa un problema si den kachó i ku pushi. Pakiko? Paso den e purga, den Frankie, Frankie tin un otro maskota den dje skondí. Anto esei ta e leuk di esaki, ku ora mi habri Frankie, i si nos mester lo habri un purga di bèrdat, e purga ta karga un larf. Awor komo por sa si bo maskota tin purga i kon bo ta kombatí esaki? Nan por afektá hende tambe? E ta sigui splika. Esaki ta algu ku no semper bo ta ripará, pasobra manera mi a splika, e pushi sigur no ta grawatá tur ora ora e tin purga. Hopi bia nos ta wak e kachó ta grawatá, anto nos mester pensa, hey, kisas e por tin Frankie, of mas Frankies, riba su cuero ta hungando baseball of haciendo un party, anto nos tin cu check esey. Den e pushinan, of eigenlijk den cualkier mascota, e area cu mas tanto nos ta wak e purganan ta e area di patras, dus eigenlijk net e area rond di e rabo y abou di e rabo. Anto hopi bia locual bo por haci ta cu bo ta cu bo dedo bo ta hala e cabeynan na banda y tin biaha bo ta wak e purga ta core bay, nan ta hopi liye si, dus no ta semper bo ta ripara of bo ta wak nan. Pero lokual hopi bia si bo ta ripará ku bo por detektá ku bo wowo mes ta e pupunan di e purga. Anto e pupunan ta eigentlik meskos ku stof pretu i hopi bianan bo ta haña nan pegá riba otro, dus bo ta haña manera clusters di pupu di purga. E pupu eigentlik aki ta sanger seku, ya, pasobra kiko e purga ta hasi? E ta chupa sanger di e kachó, asina e ta kria su mes ku e por pone mas webu, anto ora e bai af, Den e af tin e sanger di bo maskota, dus bo por asta kue un katuna ku un tiki peroxide, ora bo muha riba e stof, si ta stof normal di tera di pafó e no ta kambia di koló, pero si e ta sanger dor di e pupu di e purga e ta bira ros òf kara. Anto ora bo sa ku esei ta no ta santu normal, esei ta pupu di purga. Kòrda ku si bo duna bo maskota Nexgard, Simparica, Frontline, tur e remedinan ku ta riba merkado kontra di purga i karpata, Ora bo por prevení e problema aki. Ki konsekuensia e purganan tin pa e hendenan? No ègt. Mayoria di hende no ta alèrgis pa purga. E purganan eigentlik no ta gusta bai riba hende, nan ta mas riba nos maskotanan. Pero e no ta riba e kachó òf e pushi so nan ta laga nan fisis. E purganan ta drenta den ful bo kas. Dus nan ta den riba kusinchi, riba klechi, riba banki. Dus tur kaminda ku e maskota bai, dus si e ta drumi riba bo kama, Pero e enanan tambe bo por haña e problema ei. Dus p'esei ta hopi importante pa kontrolá bo maskota regularmente, listra su su lananan, listra su kueru i bo por hasi esei foral si e tin lana hopi diki òf lana largu, bo tin ku ègt pasa bo dede dor di dje i kòrda ku foral e parti perineal, esei ta e área patras na e rabu, enanan e purga ta gusta ta. Dus si bo ta wak purga enanan òf tin bia ora nan ta drumi riba nan lomba ku bo por wak nan barika bou di nan kokodak, Eseinan ta área tambe ku e purga ta gusta bai na dje. I kere rekordá bo ku hasi bo kos De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe New India Assurance pa bo trankilidat pa bo mes i bo famia. Pasa einan pa asina bo tin tur bo seguronan na òrde. Cuts and Curves habrí for di sinku or di mainta te ku dies ora di anochi i tambe pasa na Coffee Break pa bo buska bo koffie geroost aki mes na Aruba. Nos ta bai un break pero keda ku nos. Ora nos bin bek nos lo kontinuá ku mas notisia internashonal i nos lo ta papiando tokante kompania Shein ku tawata tin poni popchi pa. pa uso seksual ku ta parse mucha, esnan hiperrealístiko i p'esei mes Fransia a hasi un keho grandi kontra nan. Pa nos tur pa celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un di tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy entra nos e bek ora exacto ta 12 ora y 35 y laga nos cuminsa cu nos noticianan internacional. Laga nos bay na Sur Korea cu lo ta triplificando inversionnan pa inteligencia artificial na 2026. E presidente Lee Jae-myung a anuncia un inversion di 10.1 triyon won. Nos a bay averigua, esaki ta mas o menos 7 biyon dollar. Y esaki pa haci Sur Korea un di e tres podernan mundial mas grandi di inteligencia artificial. Describiendo esaki como vital pa e futuro di e nacion, el a compara e plan cu empuhenan industrial di lidernan den pasado, mas o menos 7.5 triyon won, esta 5.2 biyon dollar, lo bay pa talentonan di inteligencia artificial, infrastructura y industria manera semiconductor, auto, construccion di barco y robotica, cu companianan surcoreano Samsung Electronics y SK Hynix, lider den produccionnan di chip. E presidente a urgi aprobacion rapido di parlamento, respaldá pa su partido, ademas di a proponé un aumento di presupuesto pa defensa na 8.2%. Sin embargo, límitenan di eksportashon di Merka riba e chipnan Blackwell di Nvidia i retonan di infrastruktura por frena e progreso. E CEO di Nvidia a yama e meta aki ambisioso. We begin today with South Korean President Lee Jae-myung's speech this morning at the National Assembly on next year's budget proposal, where he called the transition to the AI era inevitable and promised to build an AI highway through greater investment. The budget for next year is set at a record high 728 trillion Korean won, or around 508 billion US dollars, up 8% from the previous year. Nearly $7 billion has been earmarked for AI related projects, which is three times higher than this year's spending. The main opposition People Power Party boycotted today's speech to protest an arrest warrant against a party member related to last December's martial law declaration. The legal deadline for the parliamentary budget review is set for December 2nd. Laga nos kontinuá ku mas notisia internashonal. Shein ta kita popchi pa uso seksual ku ta parse mucha despues di a risibí keho for di Fransia. E organisashon DGCCRF di Fransia a raportá e kompania di paña konosí Shein na fiskal pa bendemento di popchinan hiperrealístiko. pa uso seksual. Popchinan aki parse mucha. Shownan, mucha. Potretnan publiká pa notisiero Le Parisien a mustra popchinan di ochenta sentimeter di haltura ku un peluche den man i ku deskripshonnan eksplísito. Outoridatnan ta bisa ku esaki ta, naturalmente, pornografia infantil kual ta un krímen i awor ta boga pa e akseso na ful e plataforma di Shein wòrdu prohibí for di e merkado franses. Shein a bisa ku e artíkulonan a wòrdu kitá mesora for di nan merkado i ku e lo lansa un revishon interno riba bendedornan di terser partido. Manera nos sa, Shein ta un kompania, bèrdat, pero tin diferente otro kompanianan di terser partido ku ta uni den e kompania aki pa bende nan produktonan. E kontroversia ta bini miéntras ku Shein ta enfrentando un kontrol kresiente na Europa, inkluyendo 191 miyon euro na butnan franses na 2025 i un investigashon kontinuo di Union Europeo. It was an image of this doll clutching a teddy bear accompanied with a racy description on Shein's website, which got French authorities taking notice. The country's consumer watchdog filed a complaint with the ultra-fast fashion company, prompting the product to be pulled from its site. Now, a threat from the French economy minister that Shein itself could be banned. If this behavior is repeated, we will be entitled and I will request that access to the Shein platform be banned from the French market. It's in the law, we voted for it. Interdit. Ban access to Shein in France. France. Pour des actes terroristes. Pour for terrorist acts, drug trafficking and for pedopornographic items. Pornographique The government has the right to request that access to the French market be banned. L'accès au marché français. The latest threat from French authorities comes days before Shein is due to open a permanent store in Paris, its first worldwide, and the capital's residents are unimpressed. We know what this means, especially for the people who consume these kinds of products. It's horrible. It fits well with the company's policy. I boycott the idea of participating in this kind of industry. On the other hand, there are plenty of people who continue to buy from them and consume their products. This isn't the first time Shein has come into the crosshairs of French authorities. This year alone, the company's been fined over 190 million euros, including for false advertising. A spokesperson for Shein said it was strengthening its internal systems and taking corrective measures to prevent incidents like this from happening again. Esei tabata e noticia di e popchinan hiperrealistico pa uso sexual, popchinan cu ta parse mucha y hasta cu un ber den nan man. E popchinan aki caminda nan ta ser bendi ariba e plataforma aki. Y mas cu claro Francia um, ta mira esaki como un pornografia infantil cual ta un crimen. Um, nos a comparti e potret di e popchinan aki pa boso tin un bista di con realistico, hiperrealistico nan ta mustra. Um, nos a pone riba nos story di tanto Facebook como Instagram. Bo por subi riba Facebook y Instagram di 90 grado y bo por mira e popchi y um, ja, opina boso na mes, boso duna boso opinion tocante di esaki. Y siguiendo con más noticias, Hulanda lo bolbe artefacto di 3.500 aña bieu na Egipto. Prome Minister Hulandes Dick Schoof a anuncia cu Hulanda lo uh, duna back un cabes di piedra di 3.500 aña bieu na Egipto, cu lo wordo exhibi na e Grand Egyptian Museum, cu acaba di habri. Esaki ta algo cu nos a anuncia tambe y comparti cu bosonan ayera. Un investigacion a haya cu e scultura, cu probablemente ta representa e oficial Farao Tutmose tres, ku a wòrdu hòrtá durante e Primavera Árabe i despues a aparesé na un feria di arte na 2022 na Maastricht. Awor e bendedor ta donando esaki bèk i e artefakto lo wòrdu entregá formalmente n'e embahador di Egipto promé ku fin di aña. I laga nos kontinuá ku notisianan ku nos tin nos sekshon di Na Kaminda pa Konferensia pa Kambio di Klima. Y awe den nos di dos edicion di Na Caminda pa Conferencia di Cambio Climatico nos ta tende di expertonan y localnan riba e tema di adaptacion y resiliencia climatico. Nos reportera Oriana Wouters ta riba caya entrevistando diferente bosnan tocante impacto di cambio di clima na Aruba. E conferencia di partidonan COP 30 lo tuma lugar na Belém, Brasil di dies te cu 21 di november. Aunke Aruba no a forma parti di e dialogonan internacional den pasado, e decisionnan cu ta worde tuma durante e reunionnan aki tin efecto directo riba nos isla. Den e segundo entrevista di awe den nos di dos edicion, Orana a papia cu señor Leonardo, cu ta un empresario hoben di Barcadera, Parkietenbos, pa tende su opinion riba cambio climatico y con e ta mira e futuro di sostenibilidad pa Aruba. Laga nos scucha. Bon dia, mi nomber ta Leonardo. Mi ta naci den area di Barcadera, Parkietenbos y semper mi a lanta e banda. Mi awor ta hasi dies aña, nuebe aña te nan ku negoshi i semper bario tabata importante pa mi. Hopi kos a daña e trasnan pa varios rason i un banda mi ta sinti ku por ta ta algu ku Nos por a defendé mas si ta ta konsiente di kon importante mandonan ta i kon importante tur e ya e ta bai hopi leu atras pero mi ta kere mi mi no mi no ta kere ku por ta e por ta warming òf e por ta mal maneho e por ta nos mes a daña ambiente. Por ta kombinashon di tur. I si mi kier pa mi kier pa e ba e una di nos stad bunita bek ku awor ke no ta. Segun señor Leonardo, e ta un tiki skeptiko tokante e kousa di global warming, pues e ta kere ku e por ta parti di un proseso natural. Sin embargo, el a enfatisá ku ta esensial pa eduká i krea konsenshi den e generashon hóben tokante e efektonan ambiental. El a duna komo ehèmpel e situashon di e kapa di ozono ku tabata den peliger te ora ku e lidernan mundial a uni forsa pa stòp e uso di kímikonan dañino, resultando den su rekuperashon. Esaki tabata lográ bou di e Akuerdo di Montreal di 1992. Den e mesun spiritu di kolaborashon, lidernan i paisnan por enfrentá e retonan di kambio di klima. Komo isla, Aruba mester ta parti di e konversashon i segun e, den e region di Karibe tambe ta posibel pa nos kontribuí. No solamente paisnan, sino tambe negoshinan i empresarionan Mester buska manera pa forma parti di e solushon. Mi ta un tiki skeptic di ki global warming ta, pero mi por bisa por ta e ta algo natural ku ta keda pasa heat cycle i cold cycle, pero mi ta spera nos no drentando heat cycle pa ya nos nos ta hopi nos generashon ta hopi chikito ke algo esei ta algo mas generational ku por ta tin ku siña na skol. Hacié na school pa bisa cu ban sigui e trend, ban sigui splica cu e muchanan tin cu sigui follow pa no laga no hacié manera no ta importante. Esei mi ta kere cu nan tin cu hacié importante si cu a nos e afecto den dje si pasobra nos tin e data bo ta wak hende ta bisa e aerosol cu tabatin e tempo ei cu e ozone layer cu a cera bek dor cu nan a stop hopi cos di paint spray cu tur e cone hopi di cu e gasnan cu a daña e ozone layer cu di ora bo ta wak cu Tin data ta show cu hopi iceberg a smelt, Antarctica, Greenland, e ice caps nan tin varios lugar den e hopi glaciers a bay. Pero tambe nos no sa si ta bin bek natural of esey ta pa semper. Tambe no sa tampoco. Ora como isla mi ta kere si nos mester representa y nos mester drenta den e conversacion pasobra si e ta concreto y anos ta lat pa ta na e mesa. Anos mes ta keda atras. Esei si mi ta sinti komo un pais chikito, pero ku tin vos, tin poder, tin hopi nomber internashonal. Mi no sa pakiko nos no por ta den e grupo di ban pio Karibe, Karibe por ser kabes, dikon Aruba no por ni kuminsá esei bisa bai tur na e Karibe nan bisa ey bo sa ban papia, ban sera un. convention of algo di Caribe y ban papia di esaki tur e paisnan ban papia kico nan ta pensa si nan kier den dje of no pa nos cera un acuerdo kico nos tur por haci pa yuda otro tambe yuda otro cu informacion y por ta tin di nan di mas educacion den e area cu otro por bin y splica algo y no sinti manera nos ta mas sabi cu tur hende y no tuma ayuda di un otro hende y tambe como negoshi anos nos semper bay pa solar panel nos semper kier a bay off the grid usa menos coriente posibel nos mes paga pa eseinan pero ya esey tambe tin problema cu gobierno ta laga bo bo mag tanto so bo mag instala bo no mag bay all out mas. Keme nan ta stroba bo tambe di ora bo ke bai hasi bo konan. E tambe nos ta nos ta oke ke kos di manera recyclable tur e kone ku nan ta bisa pero no tin e manera na Aruba no por no tin recyclable na Aruba no ta existi. E anos ta ami si kier recyclable na Aruba so e ta benefisia den tur manera milieu i tambe e ta benefisia. Kon pa tira sushi zuinig pa tampoco no daña ambiente, candela, tur esenan. Y tambe Aruba mester ta den e conversacion pa bay internacional di papia y scucha kico nan ta papiando tambe. Segun señor Leonardo, Aruba por bira mas resiliente usando su solo y biento natural pa produci energia sostenibel. E ta lamentá ku limitashonnan gubernamental por stroba hogarnan i empresarionan di generá nan propio koriente, hasi nos mas dependiente i vulnerabel. E ta insistí ku diversifikashon dje suministro di awa i energia ta un paso chikito pa fortalesé nos resilensia klimátiko i ku tin mas kos ku nos por hasi. Sí, den e kaso di e solar panel i se ta un parti chikito dor ku Aruba tin bon weer, ku nos por probechá dje henter aña dor, mester tin e opshon pa ken ku ta instalá kuantu solar panel ku nan kier, si nan por tin e manera. I mas kas ku tin solar panel, mas kas por instalá un windmolen nan mes. E ta yuda baha e gasto i e ta yuda baha e e e trabou di web ku Elmar ku e tur e kompanianan pasobra ayora tin Tin e ya mester tin e vrijheid tambe ku nos por disidí di hasié si nos kier. Awor ke nos no por pasobra e koriente e box di el mar ke kite nos por haya e ta ilegal ke me ayora mi ta sinti ku tin sierto blokeonan ku ta eksistí den e sistema gobièrnu pa pa bo hasi loke bo kier ku e koriente i tambe kompetensia si nan no trese kompetensia si nan no trese otro lugá ku otro kompania habri pa Sistema di awa pa sistema di koriente nos no ta bai dilanti pasobra bo ta keda depende riba un sistema so i si nan disdi esei ta nan desishon bo no por bo no por opta pa un otro kompetensia pasobra un so tin i un so nos tin ku asepta i esei no ta e manera aunke Aruba ta chikito si tin un kompetensia chikito ku nos por bisa un poko por kita bai nana pero esei ta algo tambe ku ta mará den politik gobierno regla lei. E esei ta algu ku por bin di mes, pasobra semper bo bringa den lei bisa no mi mag, mi mag habri kompania, un kompania mag di habri. Pero esei ta uno, dos, probechá di nos sistema, nos bon wer ku nos tin ku masha poko, osea tur si mayoria kas tin solar panel instalá, hasié fásil, laga nan opshon. E ora esei ta impacto cu menos ya osea esei ta un parte chikito pero tin hopi cos mas nos por haci gobiernonan mes por instala nan na lugar airport ta hacié gobierno por instala nan tur na lugarnan y e por mustra ehempel tambe pa e resto sigui. Esei tabata Leonardo Hernandez, empresario. Mañan nos ta continua e segmento aki. Nos lo tende di e representante di Stichting Rancho, Clifford Rosa. E segmento aki a wordo hasi posibel pa medio di Fonds Bijzondere Journalistiek Projecten. Por sigui nos pa e resto di siman, tur e dianan aki, unda nos lo ta papiando ku mas di nos profeshonalnan lokal tokante e tema aki. Pa mas informashon tokante e kalor ekstremo na Aruba, bo por subi e página feelinghot dot org unda por mira kon e kalor ta ta tin na bo bario i ta ta entre e aña 2013 i 2024. I laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo di awe. Awe nos ta bai papia. Dikon matanan ta benefisioso pa bo salud mental i físiko? Mi ta kere mas sigur awe nos ta bai rekordá bo dikon matanan ta benefisioso pa bo salud mental i físiko. So mi ta kere ku nos naturalmente sa, bo tambe sa ku naturalmente matanan ta esensial pa nos bida. Pero awe nos e papia kòrda bo atrobe dikon. Áreanan bèrdè i matanan pa paden di kas no ta djis pa bunitesa òf dushi pa tin. No, mas ainda, nan ta yuda tantu bo mente komo bo kurpa. Konekshon diario ku naturalesa ta un parti básiko di bienestar i no un luho. Awe mi ta bai kompartí ku boso E seis beneficionan di mata y areanan berde, manera nan ta yama na ingles um, green, green areas, green spaces, aha. Cuminsando cu e salud mental y despues mi ta bay comparti e parti fisico. Laga nos cuminsa cu e salud mental. Beneficionan pa salud mental. Primeramente, e ta un reduccion di stress y recuperacion. Ta prueba Ku ora bo ta rònt di mata, esaki ta yuda bo baha strès i preshon di sanger. Ademas e ta sostené rekuperashon mas lihé den ambientenan manera hospital. Un otro punto ta, e ta duna bo mas felisidat. Desde komienso di hende, nos a kombibí semper rondoná pa naturalesa, pues nos ta kreá pa sinti mihó den ambientenan bèrdè. Studionan ta mustra ku muchanan ku lanta den áreanan mas bèrdè tin hopi ménos chèns di desaroyá problemanan di salud mental. Un otro punto tambe ta konekshon sosial mas grandi. Espasionan bèrdè ta enkurashá hende pa sali pafó, topa i konektá. Esaki ta kondusí na lasonan komunitario mas fuerte i asta komportashon agresivo redusí den sierto ambiente. Awor mi ta kompartí ku bosonan e benefisionan pa bo salud físiko, e benefisionan ku matanan tin pa bo salud físiko. Primeramente, e kalidat di aire ta mehorá, naturalmente. Matanan ta yuda limpia aire paden dor di kombertí e CO2 i kontaminantenan den oksígeno i dor di saka vapor di awa ku por benefisiá e sistema respiratorio. Un otro ta tambe mas aktividat físiko. Espasionan bèrdè i agradabel pafó ta invitá moveshon, kana, hunga, eksplorá, kual Ta yuda ku kondishon físiko i ta baha e riesgo di sobrepeso, spesialmente serka muchanan. I un otro punto ta tambe e sistema imunológiko mas fuerte. Kontakto regular ku naturalesa ta oumentá e diversidat di nos mikrobioma interno, esaki ta e komunidat di mikrobio den nos kurpa, ku ta sostené e salud imunológiko. Tambe Mata i espasionan bèrdè ta yuda redusí preshon di sanger i riesgonan relashoná ku esaki. Nota final. Dus, no solamente mondinan, pero mata bèrdè tur kaminda, tur rònt, manera palonan kanti di kaminda, bo matanan paden i pationan bèrdè na kas òf negoshinan. Tur esakinan ta importante pa nos bienestar físiko i mental. Siudatnan. i edifisionan lo benefisiá di integrá mas bida di mata komo un elemento básiko di un bida saludabel. I por último mi ta bai kompartí ku boso nos notisia positivo, semper en konekshon, titulá awe E tasa di deforestashon ku ta bahando ta un tendensia ku ta duna speransa. Deforestashon a baha den tur region di mundo durante e último dékada aki. Esaki segun un rapòrt nobo di Organisashon di Nashonnan Uní pa Komunidat i Agrikultura, FAO, deskribiendo e resultadonan komo un tendensia ku ta duna speransa. FAO tambe a señalá ku mas ku mitar di mondinan awor ta kubri ta kubrí pa plannan di maneho a largo plaso, miéntras ku un di sinku ta den áreanan protegí legalmente stablesí. E último datonan di FAO ta kalkulá ku mundu a pèrdè 10.9 mion hèktar di mondi anualmente den e último dékada. E bahada signifikante for di e 13.6 mion hèktar pèrdí den e dies añanan anterior i e 17.6 mion hèktar pèrdí den e dékada promé ku esei. En total, mondinan ta kubri 4.14 bion hèktar, mas o ménos un tersera parti di e masa di tera di nos planeta. Maske e datonan ta mustra un mehorashon signifikante, ainda por mihor, segun FAO. Asina mes, rekordando bo tambe pa bo pasa na Optica Moderna, buska bo bril, hasi bo test, nan tin e servisio vap vap. I tambe bo subi kaya perkura bo keda den komunikashon ku Setar, kriando konekshon. Kòrda tambe ku CMB tin e Florin Card efektivo lokal pa bo komprasnan. I tambe New India. Ku nan seguronan di kas, seguronan di outo i hopi otro seguronan mas ku nan tin ku siguramente lo interesá bo. Cuts and Curves habrí for di sinku or di mainta te ku dies or di anochi. Nan ta kla pa yuda bo logra bo meta, move p'e mihó vershon di bo mes. Oyentenan masha danki pa sintonisá 90 Grado un bes mas. Bo kompas den notisia. Nos ta ei mañan, diesdos or di mèrdia, ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Reinderks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.